I a tātou e whakatata atu ana ki te 180 tau nō te hainatanga o te Tiriti o Waitangi, ka hoki kōmuri nā whakaaro ki ngā rangatira Māori i wero i te Karauna kia tika ai te aro atu ki ngā mātāpono o te Tiriti. I tēnei wāhanga motuhake o Rangatiratanga, ka titiro whakamuri ki te tau 2015. Kua taunga kē te Māori ki tēnei karanga. Ahakoa ngā āki a ngā ope hīkoi, ko aua nawe anō rā i rere. Haramai ana, pērā i tētehi iwi nō tāwāhi, haramai ana ki te riro i ngā rawa o te, o te whenua nei, i raro i te moana, he tūkino ki ngā tini a Tangaroa, he tūkino hoki ki a tātou ngā iwi o konei. Engari he take e titiro atu ana ki te āhua e whakahaere atu ana mātou i tēnei whenua. Kāre te Māori i tino, me pēnei te kōrero, Kāre te Māori whai wāhi atu ki roto i aua kōwhiriwhiringa. Nā, he kaupapa whakahaere whenua kē tērā, ehara i te mea he kaupapa hōpara kōhunu noa iho. Ko te tī marae te wāhi e kore e taea e ngā mema pāremata te karo i ngā āki a ngā iwi. They're as important as the Prime Minister and anybody else and I will take them on. And I think it's wonderful that our young people continue the kaupapa. Ko Titewhai Harawira tērā i ārahi anō i te Pirimia, ā, i hoki kōmuri ōna mahara ki te wā i tohua ai ia e ōna kaumātua ki taua tūranga rā. You know, I was asked by the kaumātua and kuia, this is the job that we want you to do and I said to them at that time, years ago, ho, I'm the last person to do that. I te iwi e whawhai ana mō tō rātou mana motuhake, I tahuri te Pirimia ki te whakarite rautaki hai tīni i te haki o Aotearoa. In 2040 I'd like to see a new New Zealand flag raised at the Waitangi Day dawn services. The changing of the flag is a really important sort of symbol of a modern new New Zealand that reflects a country that's now multicultural off that bicultural foundation. E ai ki tētahi rangatira Māori, kotahi anake te haki tika. Mehemea rātou, te Pirimia me rātou o te Whare Pāremata, e titiro ana ki te pono o taua haki, ka tirohia ko tēnā he haki mō tātou katoa, Māori, Pākehā. Heoi, i hiahia kē te Pirimia ki tētahi haki ararauhe hiriwa. Ki a au, he mea koretake tēnā, ko te pango he tohu mō te mate. Ko te hiriwa kāore i roto i ō tātou nei tikanga, kāore i roto i tō tātou nei ao. Kāre te kāwanatanga i aro atu ki ngā hiahia o te Māori. It's a bit little bit like seeing the old car versus the new car. You know, you might not think you want to change cars, but when you see the new one you think it's not a bad idea. Ki a au, nō te ao Pākehā tēnā, ā, nō te wāhi o te kōura me te hiriwa e puta mai ana i roto i te whare pāremata. Me ngā kōrero tuku mai o rātou kia tūpato, kia tūpato. E 26 miriona tāra i whakapaua e te kāwanatanga mō te kaupapa nei. Heoi ko te hua i te otinga atu, ko taua haki tonu rā.